This nature experience program takes place in the large Aokigahara forest at the base of Mount Fuji. This forest has grown slowly over the lava flow left from a Mount Fuji eruption nearly 1,100 years ago. This program is based on the idea of experiencing the autumn nature of this forest with all 5 senses. The interpreters for the Whole Earth Nature School have come to survey the field to prepare for the program. They are looking for signs of autumn, to see what plants and birds are in the field, and to find materials to be used as subject matter for the course. The interpreter seems to have found something in the field. It is the remains of a squirrel's meal. これはリスが松ぼっくりを食べた時のこれ跡なんですよ。我々はエビフライと呼んでます。これをきれいに剥がして中の実を食べるとこんな風に残ると。その松ぼっくりの形形状によって例えば動物が食べてるとか他の鳥が食べてるなんてこともこれ分かります？松ぼっくり一つだけでもいろんなドラマがあります。The search for more autumn drama continues. これ猿の仕掛けで生徒にこう。The interpreter has found a shelf fungus. 猿の腰掛けタイプでもたくさんあるんで、これもちょっと確認しておきましょう。When something unknown is found, you should check against a picture in a field guide and take pictures for more detailed study later. Plants and animals that are encountered, as well as their shapes and other information, are recorded on a survey slip. Any garbage or harmful items discovered in the field are removed. Prior to the nature program, it is important to make sure that the field is completely safe. 僕はこういう瓶で踏み抜いちゃったことあるんです。こう広場で。In addition, interpreters need to be ready to respond quickly to any accident or injury. This is especially true in cases where participants get hurt or are bitten by insects. There is rain gear in case of sudden weather changes and for when it is cold. Even for those with experience in the field, a map and compass are needed. If someone is injured, with the help of one convenient strap, he or she can be moved. Interpreters must study first aid. どうですか？おんぶして。To make sure that the program runs smoothly and to make the program more interesting, staff members share information about what they saw during the field check. カエデっていうと普通の人はこういうもうギザギザの手のひら状の葉っぱぐらいしかイメージをしないんで、ちょっとこれも実はカエデなんだよっていうような話をすると割と面白いのかなと。はい。Checking the participants' information and the arrangements of when and where to meet is an important part of preparation. Up to 80% of the program's success comes from preparation. Now all that is left is to wait for the participants to arrive. On this day, middle school boys from Nara Prefecture are coming to participate in the Nature Experience program. They are a little nervous before their first forest adventure. Otake soothes their nerves. はい、じゃあ改めましておはようございます。おはようございます。はい、これから青木原樹海の探検と洞窟探検に行きたいと思います。イエーイ。あ、よかった。みんなたくさん寝た？
寝てない人、俺全然寝てないよなんて人いる？枕投げしました。枕投げした？よーし、それだけ元気あれば今日の探検を乗り切ることができます。 This is the introduction process. It is important to choose topics which suit the participants' age and interests. This increases their interest in the program. The interpreter checks the participants' physical condition and possessions and also calls on participants to respect nature and to pay attention to safety. 今日は大自然の中を歩きます。で、セルフエイドって言葉聞いたことあるかな？自分の身は自分で守る。そういう今日ね、意識で歩いていただきたい。Finally, the group starts to explore the forest. さあ、みんなでよく周りをこう見て動物がいるかもしれないし、何かね、面白いものがあるかもしれない。ちょっと発見しながら行きましょう。In the Nature Experience program, it is important that knowledge and answers are given to participants not in a way to teach, but in a way to encourage discoveries. さあ、みんな見えるかな、この正面の。これは今君たちが入った青木原樹海の断面を見てるところ。下にはこう岩がゴツゴツ、溶岩と言われてる岩がね、ゴツゴツと重なってる。ここに穴があるでしょ。じゃあここで問題です。青木ヶ原の土の厚さっていうのはこんな岩盤だけどもどれぐらいあるでしょうかっていう問題です。20センチぐらい。じゃあ1番1メーター60センチぐらい。2番僕の膝ぐらい、だいたい5、60センチかな。3番20センチ。4番2、3センチ。さあどれでしょう。1番だと思う人。2番だと思う人。 The children enjoy the quiz and are led to find the answers for 4番 themselves. だと思う人。あ、2人。なんと正解は4番です。2、3センチって言われてる。そうなんだ、薄いんだよ。だって見てごらん、ほら。 The children are surprised that the forest can live on such a thin layer of soil. Now they realize the living power of this forest. A short while after entering the forest, なんだこの匂いは。ジャムの匂いする。ジャム？ねえ、なんだ。なんだこの匂いは。まあ多分ね、この匂いの正体がこの先に行くと分かるよ。多分。what in the world could it be? どう？皆さんの鼻にある刺激がきませんか？どんな匂いがする？甘い匂い。もうそろそろ11時だから甘臭い。さあ、甘い匂いを発してるものの正体はどれでしょう？あれ？ちょっと探してごらん。これ。匂い。どれ？これ？じゃあ匂い嗅いでみようか。どう？匂い嗅いでごらん。どう？ The children enthusiastically search for the smell's source, sniffing mushrooms and trees. But the source is hard to find. 匂い嗅いでごらん。The answer to the question is the fallen leaves of the katsura, or the Japanese Judas tree. The word katsuda in Japanese originally meant having a nice smell, so it is clear that people have long liked the gentle fragrance of this tree. はい、今から自然を楽しむための体にスイッチを入れようかなと思っています。皆さんちょっと目を閉じていただけますか？そのままの体勢でいい。体全体で森を感じてみてください。体全体。周りの雰囲気とか森の様子、体全体で感じてみてください。The children focus their 5 senses to experience the forest, trying to feel the forest. They smell and listen to the wind and the birds singing, the cool autumn air and the breath of the forest. Using their senses, touching, listening, and smelling,
The sensations of the forest are taken in by the children. The interpreter removes a piece of wood from a fallen and decaying tree. What is he going to do with it? この木をですね、僕はあまり力ないんだよ実は。ひ弱なんだけど、木はこうスポンジのように水をたくさん含んで、こんな形になってる。ちょっと回してごらん。そう。よかったらこの匂いを嗅いでごらん。回してやりたい人回して。めっちゃいい匂い。気がしますか。カブトムシの匂いか。カブトムシの匂い。他に土っぽい木の匂い。なんか不思議だと思わない？そう、木は分解者って知ってる？キノコとか、ね、バクテリアによってこの木は土に帰ってるということで、ここは今ね土の工場なんだよな。土を作ってる工場です。The wood containing water decays and then turns to soil. This helps new trees to grow into a forest. Forests bring many benefits to the creatures that live in them. This is part of the web of life about which the interpreters tell the children. ほらほら、これが森のエビフライ。見た？実物見たことある？これ本物。そうそう。This is the first time they have seen a forest fried shrimp. そう、几帳面なリスかもしれないな。今ね、どんな場所にあったかっていうと、この木の小高いところにありました。じゃあなんでこんな場所にあったかっていうと、リスはすごく警戒心の強い動物です。ですから餌を食べるときに常にこう周りを見てるんだな。外敵に狙われないように、食べてる。Even if they are not directly visible, there are many creatures that live in the forest, as the children begin to realize. The final part of the program involves going down into a volcanic cave in the forest. 行くぞー！お、いいね。じゃあ行きます。The group enters into a natural cave with no lighting or handrails. はい、ゆっくりでいいよ。はい、腕。こんな世界が広がってるということを誰一人、想像できた人がいたでしょうか。ここで暗闇体験というのをねしてみたいと思います。今は人の話し声、明かりがあるんだけども、このライトを消すと本当の洞窟の姿が見えてきます。はい、じゃあ行きます。カウントダウン。みんなで行こう。はい、5、4、3、2、1、バチッ。1分間だけちょっと静かにしてみましょうか。じゃあ用意スタート。Unable to see, the group is forced to use their remaining senses: sound, smell, and touch. At the end of the program, there is time for reflection. Participants share all of the discoveries they have made. はい、今日は、樹海と洞窟の探検をしました。どうみんな楽しかったでしょう？ね、はい、ありがとう。今日はね、いろんな思いがあると思います。洞窟に入って真っ暗闇体験をしました。多分初めての経験だと思います。中に入ってどう？視覚が奪われると今度は多分聴覚が発達するということで、人間にはね、いろんな感覚がある。僕はね、それをすごく大切にしてもらいたいなと。ぜひね、この体験を通じてね、僕たちはすごい能力を持ってるんだなっていうことを感じてもらえばいい。でもう一つ、この体験を通じて自然のことに対して少し興味を持ってもらえるといい。今まで何も関心なかったんだけど、例えば外に捨ててあるね、
空き缶を拾ってもらうとか、やっぱりね僕たちは地球の中にこの自然の中に生かされてるっていうことを今日は学んで帰ってほしい、そんな風に思います。根っこが地面から飛び出てたり、動物の食べ跡とかがあって楽しかったです。なんか地面が薄いって言ってたのにいっぱい生えてて頑張ってるなみたいな。氷もものすごく透明感があって、もうスケート場とかで見られる氷とは全然違いました。はい。はい、バイバイ、さよなら。 The nature experience has put down roots of its own, those of a growing appreciation for nature. Otake truly hopes that these roots grow long and strong into the future. なるべく早めに返してあげるっていう。 After completing the program, interpreters reflect on and analyze it, noting good points and bad points, while exchanging opinions on how to incorporate improvements into the next program. バス誘導、バス、そうですね、バス説含めてまた明日も一回したいと思います。出動するときにちょっと前の子の足が当たって出た。そうですね。でも応急処置して外出たらもう聞いてたんで、はい、大丈夫です。言い方でバス説をした方が。 The efforts of these interpreters will be essential to making the program even better into the future.